Malawi Today. Amen. Amen. Malume mukamakhala muzizonena kuti chilungamo sichimachititsa manyazi pagulu pa anthu. Chilungamo sichimachititsa manyazi olompang'ono pomwe pagulu pa anthu. Pa nkhani ya chilima iyi, mu nthawi imene iye uja adankhululukira milandu, anthu a UTM amasangalala kuti anthetsera milandu. Enafe tidawauza akuluakulu a UTM kunena kuti inuyo mulibe chikondi ndi chilima, simmankonda. Inuyo ngati mukusangalala zonena kuti aboma akuti athetsa mulandu wa chilima, inu nkumasangalala. Inuyo chilima simmankonda. Komanso ngati munthu wake chilimayo angavomereze zimenezi, ndikuti chilimayo akuzidziwa kuti iye uja ankachita katangale ku Malawi, ndeti aperekera umboni kwa ife anthu kunena kuti iye uja ndi wakatangale nchifukwa wakhala chete, wasangalala atanthetsera mulanduwo. Komanso adziwa kunena kuti iyeyo samazikonda, imene generic strategy ya anthu a MCP aja kuti azinena kuti pali ubale pakati pa iyeyo chilimayo ndi chakwera, pomupusisa pa nkhani ya milandu yakatangaleja. Kumene kuja kudali kumpusitsa anthu a MCP. Chipani chimenechi chidachuluka anthu akudambwe anyawu omwe alibe chisoni pochotsa moyo wa zinzawo. Mukamakhala muzidziwa zimenezo. Chipani chiche chidachuluka anthu akudambwe, anthu anyawu. Ndiye ife tidanena kuti chonde inuyo ngati mmankonda chilima, mumuuze chilimayo kunena kuti asavomereze mpaka chilungamo chioneke. Ife Amalawi tidzadziwe kuti kodi iyeyu anali wakubadi, amachita katangale, koma akakhala chete iyeyu aperekera umboni kwa anthu amene ali Amalawi omtsatira kunena kuti adali wakatangale ndi mbava. Koma ngati ali mchilungamo, iye chilimayo abwere poyera auza abomawo kuti ayi sindikufuna mulandu mpaka chilungamo chioneke. Ena afe tidayankhula zimenezo, koma akakhala chete aziphetsa anthu a MCP nganyawu ndi polani imene ayika pamene pai ndi msampha uwu msasangalale apita uyu. Chifukwa chani? Adapanga mgwirizano ndi Linthubwi chifukwa cha ndale za nkhwidzi zimene zidali ndi chilima, zidampangisa kuti iye uja akapange ubwezi ndi njoka kapena ng'ona. Chifukwa panga ubwezi ndi MCP palibe kusiyana ndi kutenga midzodzo kuziponya mmalaya kapena kutenga somba ya nkholokolo kuziponya ntrauza. Kuchita ubale ndi chipani cha MCP ndatsogolera ya MCP mukadzionera kuti palibe kusiyana ndi nzibambo yemwe amaweta mphaka mnyumba mwake ndipo amakonda kugona mbulanda. Chifukwa chani? Nyumba yowetera mphaka mbamuna sagona mbulanda. Chifukwa makoso akasowa nyumbamo, mamuna amene idzakhala ngozi. Amphaka aja amathamangira pa mamunayo leti katundu wapita. Ndiye nyumba yowetera mphaka mmenemo mamuna sayenera kugona mbulanda. Nchimodzimodzi munthu wopanga ubwezi ndi chipani cha MCP mudziwe kuti inu mwaziphetsa. Chifukwa anthu aja ndanyawu ndakudambwe. Munkhani ngati izi kwa anthu amene amadziwa bwinobwino ma strategy amene amayenda a MCP, ma movement yawo amene amayendera pa nthawi imeneyi, amachitozira kuti uyu chilima alitu uyu mapetaka apita uyu ansowetsa uyu. Chifukwa anthu amene alibe chisoni. Chilima ndiye mwe adali chipsinjo kwa chakwera.
chifukwa cha mgwirizano amene adasainirana kwa 10 years kuti bwanawe utsogole ndiwe Mutosa Alliance tikachita bwino tikawina ndiye kuti kenako adzatsogole ndi winayo adzamthandize uyu kumenya kampeni ndiye mgwirizano umene uja wa 10 years uja unali watemu wina sotemu imodzi koma iwo wa MCP adadziwa kuti Chipsinjo ndi Chilima titani kuti Chakwera adzapezeke pa ballot paper tingomsowetsa iyeyo ndiye kuti Chakwera adzaenda mwase kukapezeka pa ballot paper ndi mapulani yawo Mutosa Alliance kuti koma tipa amene tikapha uyuyu amene atisokoneze Mutosa Alliance ndiye kuti Chakwerayo adzapezeka pa ballot paper mutemu ya number 2 adzapikisana nawo pa chisankho nchifada khoma adapha straight sinkhani yochitobisa iyayi adapha ndithu Chilima uja cholinga Chakwera uja adzapezeke pa ballot paper pa chisankho chikubwerachi amene uchayo ali ndi mwazi pamutu pake paja wa Chilima nokuza ni malume ife sitimapsatira iyayi nchifukwa tinkauza AUTM kunena kuti msasangalale ndi kumthetsera mulandu wa Katangalewu komanso muni wake Chilimayu asasangalale aluza moyo wake anthu awawawa MCP ndi zimene zili nkhalamo anthu oyipa mtima iyayi icho nchichewa cholimba nyumba yowerera mphaka ayi mamuna sagona mbulanda nchibwana makoso kungosowa basi mamuna ameneyo katundu amapita nde nyumba yowerera mphaka mamuna sagona mbulanda nchibwana chimenecho ndimalizire apa ndikuuza tizi ifeyo tinkanena kuti timauza Malawi kunena kuti Chakwera ngati iyeyu ali mbusa ndipo adagwira ntchito ya Mulungu kwa zaka over 22 ku Assemblies of God ndipo iyeyu ndi mbusa ndithu wachoonadi apanga step down Chilima uja adzampatsa mpata ku masankho a 2025 ndi pamene Amalawi adzadziwe kuti Chakwerayu uyu adagwira ntchito ya Mulungu pa nyumba ya Mulungu kwa zaka zambirimbiri adzapanga step down adzampatsa mpata nzakeyo chifukwa chosunga pangano lomwe likupezeka Mutosa Alliance koma akadzangopezeka kungopezeka pa ballot paper yeucha ndikuvomereza kuti atumikire chipani cha MCP kudzakhaso president wa chipani cha MCP candidate mudziona kuti nzake uja adapha kuti zimenezo zitheke sadali mbusa ndipo akadakhala wanzeru iyeyo ndizo zomwe zidachitika kwa Chilima ku MCP kuja akadakana kuti ayi peza ni munthu wina amene achitenge chipanichi ineyo 5 years yakwana anthu mkadakhala ni umboni Amalawi akadakhala ni umboni ona kuti Nkulucha analidi mbusa akadapanga step down posunga pangano komanso pofuna chosa mbiri pofuna bisa nyasi zomwe adachita Chilima masankho awa sakadapezeka ayi ku MCP kuja kadasankha munthu wina ndiye kuti iye uja kadazipatsa ulemu kuti pulani ija atu ifa MCP takwanisa koma ine nukhala pambali bola koma nkukapezekaso kuti yemweyo aya niimila nipikisana nawo dawe fena ndziwa kuti sadali mbusa uyu sadali mbusa uyu ayi sadali mbusa wachoonadi adaonekera pa group anthu pambalambanda kwauza Malawi kuti yeye uja sanali mbusa anali kwa Assemblies kwa mamuchita business
kuti azipeza ndalama ngati ntchito. Sanali mbusa wachoonadi. Chifukwa mbusa wachoonadi akadadziwa kuopsa kwa uphwanya pangano. Chifukwa pangano lililonse limene muchita ndi nzako, pangano lililonse limene mungachite ndi nzanu, Mulungu adzakufunsani. Pangano limenelo ndiye mbusa akadaopa cha kudzafunsidwa pa tsiku lomaliza. Kuti inetu ndzakhala ndi mulandu pa tsiku lomaliza ngati ndingaphwanye pangano ili. Koma iye uja sanali mbusa. Adapha nzake uja. Adapha ndithu. Nkhani ya straight. Amalawi woona kuzomwe amachita chakwera ndanthu ayi musipi anangoziti kuti Chilimayo waphedwa ndi tani ndi chakwerayo. Basi zatha. Adakhala ndansala. Anaona kuti chikhala chipsinjo tichikokana Chilimayo koma zimene tapange tingopha. Tsoka ndilo ukapha Chilima ukaphaso na anthu ena kuti sizimakhuza. Mukuona zinthu zake ndiwoyipa mtima amene uja. Mukabakha muzizoti mkulu amene ndiwoyipa mtima amene uja. Mutekeze tsanzo amene adamzuzira nzimayi uja waku SCB uja adanzuza. Lero mumva ayayi amene yitu ayi basi ndankhululukira milandu ife timadaba kuti kodi inu maichizoma mukunena kuti mwankhululukira mulandu. President alibe mphamvu yokhululukira munthu mulandu, munthuyo woti sadapezedwe kuti ngolakwa ndi akhoti. Zimatheka bwanji maichizoma kumthetsera mulandu wake akhoti asanampeze kulakwa kwake? Zidatheka bwanji kuthetsa mulandu wachizoma? Ife danena kuti uyo akunama uyu palibe malamulo amene kumpatsa mphamvu president wothetsa mulandu. Iyeyo ngati mtsogoleri kuthetsa mulandu wa munthu yemwe sadanzenge mulandu akhoti nkumpeza wolakwa. President amakhala ndi mphamvu yopanga pardoni mkaidi uyu ndiye mwadazengedwa mulandu ndipo mulandu wake udapezeka umboni kuti adalakwitsa ndipo adambogwira ntchito ya ukaidi. President ali ndi mphamvu yopanga pardoni muzikondwerero za Krismasi kaya Easter, ali ndi mphamvu zimenezo. Zidatheka bwanji ukathetsa mulandu wachizuma? Tidadziwa kuti dawa ndoyipa mtima kwambiri. Tidadziwa kuti uyu ngoyipa mtima achakwerayo. Nami akazuza nzimayi uja. Pofuna mtseka kukamwa maichizuma ndiye mweyo chakwerayo. Njoka muudzu imeneja yemweyo ayayi mulandu tathesa kena kumuva ayayi komaro amene adampondako phazi silunena kuti zitere adadziwa kuti uyu kankhalamo yaka kandalaka kankhalamo kamene kachakweraka tidadziwira nthawi imeneja. Ndiye zinthu zinazi tiziziona. Imeja nkhalamo baba, imeja ndi nkhalamo osati masewera. Inu president alini akathetse mulandu omwe akhoti sadazenge munthu sadampeze olakwa nkoma kanota thesa mulandu akadathesa ndaboma osati iye uja president iye. Akadathesa mulandu ndi achacha director of public prosecution ndi amene akadayenera kuthesa mulandu osati iye uja. Wacha bejaba amene uja. Amene akadathesa mulandu uja ndi amene uja. Director DPP yemwe amaona za milandu ya boma kuyimirira boma nami akadathesa mulandu kuti mulandu tilibe nawo umboni litandi tithetse. Koma mtsogoleri ukayima poyera pa podium nkumakana dai achizomawo basi mulandu atathetsera. Inu president amakhani mphamvu yopanga pardoni nkaidi pazisangalalo basi za boma holiday kaya pa independence akhoza kukhululukira akaidi. Chifukwa chani? Munthu amene sadampeze kuti ndi wolakwa president kunkhululukira milandu yakeyo. Iye uja ali ndi mphamvu yosumira bomalo, ali ndi mphamvu yosumira boma, adamuyipitsira dzina ndati boma lizingopeka ndalama za ulere kwa anthu. Chifukwa mapolitician azimangana madala kuti azitibera misonkho ya Malawi. Nchifukwa malamulo osakulola president kupanga pardoni munthu yemwe sadampeze olakwa.
koma munthu apezekeka choyambirira apezeke kuti ngolakwa amzenga mulandu ndi wolakwa wapita ku khoti chifukwa mulandu ukakhala ku khoti pamakhala zinthu ziwiri munthu oganiziridwayo chifukwa choyambirira akakumanga umakhala kuti iwe ndi suspect ukuganiziridwa suti wapalamula iye koma ukuganiziridwa kuti udapalamula mulandu ndi akhoti amene amadzapeza yankho lona kuti iweyo udapalamula mulandu kapena sudapalamule chifukwa pa nthawi umakhala suspect ndi akakupeza kuti sudapalamule mulandu umakhala ndi ufulu wolisumira bomalo ndi mezi makhalira ndezi teka bwanji president aka suspect akantesere mulandu suspect ndazo kuti chakwera uyu wachabe uyu nkhalamo amene uja nkhalamo nkakudambwe nkakudambwe straight